Katanya rusak lumutnya karena terlalu kena berat nih. Berat nih. Kena berat nih. Berat nih. saya mau coba dulu ini. Nanti kalau cocok baru saya. Kawan baru Alex kita mancing bareng sekarang. Oke Mas Bro, kita sudah sampai spot ya. Ini tadi nggak sempet bla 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 di depan tadi Mas Bro, karena buru-buru sudah agak siang nih ya. Tuh sama dulur lanang gelek. Bismillah mancing. Dolan channel ngikutin dia ini, Dolan channel nih. Ikut spotnya, mudah-mudahan ikut ketularan dawat babon. Mantap. Kita ajak berendam lagi Mas Bro. Dia memancingnya di perahu terus. Asli Kebumen kan Lek? Kebumen asli. Asli Kebumen ya. Cilacap Kebumen ya Perak. Satu lagi Mas Bro yang ganteng, tambah ganteng tadi kena sengat lebah. Kang Alek dari Sukabumi. Sukabuminya mana Kang Alek? Cicurug. Cicurug. Nah. Dicium pula hidungnya. Tuh. Hutannya Mas Bro ya. Lokasi spotnya seperti ini Mas Bro. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Mas Bro ya, Dolan Channel. Hari ini kita mancing lagi Mas Bro ya, bertiga aja. Saya Bismillah mancing sama Kang Alek. Yang lain lagi pada kerja Mas Bro. Dan untuk target masih ikan nila Mas Bro ya. Dan di video kali ini kita juga mau ini apa namanya? Yang request sama kita Mas Bro ya. Akan kita coba. Oke, kita langsung ke campuran lumutnya saja Mas Bro. Bingung ge. Hilang wong bingung. Spot baru, jadi bingung mau di sini mau ngapain, kalau biasanya naik sampan. Jadi kalau mau nyobok bingung nih kira-kira mau di mana tempatnya, ngerendam lato-lato. Oke Mas Bro, nih saya sudah siapin semua. Oke Mas Bro, seperti yang saya bilang tadi ya, kita akan menanggapi bukan salah satu komentar ini Mas Bro. Sebenarnya banyak komentarnya nih yang nyuruh saya menggunakan ini. Teman-teman kita minta saya menggunakan My Baby Mas Bro, minyak telon My Baby. Ini punya Kang Alek tadi. Oh, dia selalu bawa deh kalau mancing. Aduh. Udah kusam ya Mas Bro ya. Tapi masih kelihatan tuh. Kita langsung mulai saja. Satu. Aduh, berapa tetes ini langsung. Udah banyak yang komentar minta menggunakan ini Mas Bro. Tapi baru kali ini saya coba ya. Dan untuk lumutnya ini Mas Bro. Tuh. Lumutnya lumut halus. Cuaca di sini sekarang lagi panas sekali Mas Bro. Jadi tadi saya ke tempat lumut langganan saya yang di Tiban. Katanya rusak lumutnya karena terlalu panas cuacanya. Ini jadi dapat yang halus. Dan untuk rangkaian pancingnya masih seperti biasa ya Mas Bro ya. Saya menggunakan mata kailnya, sekarang saya menggunakan yang ini Mas Bro. Nah, ini dari Mas Bismillah mancing Mas Bro. Daimaru seri batik yang nomor 2. Saya mau coba dulu ini. Nanti kalau cocok baru saya beli. Ini gratis tadi Mas Bro, dikasih Bismillah mancing ya. Dan untuk senar pancingnya masih biasa Mas Bro, ukuran 0,20, joran tegek 360. Lanjut Mas Bro. Mudah-mudahan hari ini ngomset yang nggak usah babon pun nggak apa-apa lah, yang penting semok-semok, montok-montok. Oh ya Mas Bro, terima kasih buat teman-teman yang selalu hadir dan mendukung Dolan Channel. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih.
Yang baru bergabung jangan lupa Mas Bro, like-nya Mas Bro. Banyakin like-nya Mas Bro. Biar saya makin semangat. Dan yang mau request silahkan coret-coret di kolom komentar sampai jebol Mas Bro ya. Tuh, lumutnya halus. Yalah. Ayo Lek. Warep mancing malah kebingungan kayak wong. Dan jangan lupa Mas Bro, kunjungi juga YouTube saya Mas. YouTube, Facebook saya Mas Bro ya. Supri Kalam. Lanjut. Kita tadi masuk dari ini Mas Bro, jalur sepeda ya, depan SPBU Meditran. Ini lokasinya di Danau Duriangkang, Kota Batam. Wah, curi setat dia Kang Alek. Oh, gitu ya. Kan Mas Bro, anginnya lumayan kenceng loh. Apalah. Aduh. Ini saya di sini Mas Bro. Oh, tadi udah saya bikin pancang. Aduh. Oh. Lama sekali gak mancing bareng Kang Alek nih saya Mas Bro ya. Sibuk terus dia, sekarang dia punya usaha di Legenda jualan. Udah sukses dia, nggak mau mancing lagi. Amin. Amin. Oke, kita mulai. Tuh kan Kang Alek, deket kali aku. Kang, telan Kang. Telon? Hop. Oke. Jalan pertama Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Lapangan, santai aja. Waduh, jago. Alah, jatuh. Ada kurang apa sih? Lumpur sama. Ada kan? Ini lagi dicari. Sederet Kang sama aku Kang. Maju lagi sini. Wah, kamu jatuh Mas Bro. Orang sampai tengah sana mancingnya ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sapula banyak kayu kan. Lupa tadi nggak cabutin kayunya. Tadi ini kalau dimakan kacau lah, nyangkut-nyangkut semua. Oh kan? Wah, nyangkut lek. Aduh. Apa-apa udah nyangkut.
Ada lu Bang Ron. Nah, ini trek ngelek. Dong. Ih, ada ikannya. Ih. Udah. Ya lah, ucul. Wah, Asam. Narik pula deh. malah Mak. Oh, dia kenapa kena sisiknya? Kena sisiknya Mas Bro, memang tajam dari Maru ini Mas Bro. Mungkin dia lagi lewat tadi ya, rencana mau ganti itu apa namanya, umpan. Aduh. Berarti tajam deh Maru ya. Oh, ya, penglarisnya. Tadi yang lepas agak besar ya. Penglaris Mas Bro, 3 jari. Cecer kita mancingnya Mas Bro tuh. Udah hilang enggak kena. Kang Alek. Kena Bro. Wih, berat. Wih. Kena. Iwak lik. Waduh. Wih, lumayan. Aduh. Wah. Laku juga minyak telon baby-nya Kang Alek. Lumayan kedua. Kasihlah Kang Alek. Udah. Oh, dia dimakan kok ya tuh.
Kena. Berat. Ih. Berat. Ih. Kena. Berat. Ih. Berat. Ih. Asli ki berat. Aduh. Nyangkut di kayu. Aduh. Lik, nyangkut lik apa ini lik. Aduh. Wah, aku jemput nih. Bisa. Jemput nih kayu. Lumayan. Oh lah, cetelan kayu maning. Gigit jariku. Gigit jariku. Enggak lagi mau ke situ enggak? Tuh Mas Bro, kirain babon. Tenaganya kuat. Lumayan jadilah. 5 jari sama sirip. Jagoan kalah dulu. Siripnya dihitung. Orangnya nempel di ikan. Asem. Terus. Nah, bro. Tenagane jan, nek telung jari tenagane le kayak kebo. Ya. Kena. Wah, ikan sedikit. Oh. 3 jari. Sambung pakai kayu loh, Kang. Sayang loh, kasar-kasar di situ soalnya aku tahu. Mas Bro, kawan-kawan saya geser ke
yang ada lingi-lingi semua mas bro, karena anginnya kenceng ya tuh. Bismillah mancing sama Kang Alek tuh pindah ke sana mas bro, nggak kena angin ya tuh. Enak sebenarnya tuh, tapi saya nggak bisa kalau berendam terlalu dalam kayak gitu mas bro. Kalau mereka kan udah biasa mungkin. Kalau saya ngap mas bro. Kita geser ke yang cari yang kurang lah, maksudnya kurang kena, nggak begitu kena angin kayak gini mas bro ya nih. Oke, kita coba ke arah sana ya mas bro ya. Coba anginnya kuat nggak di sebelah situ. Aduh, payah nih kalau gini. Aduh, paling males kalau geser-geser sebenarnya mas bro, barangnya ini loh. Bawa barang-barangnya ini yang bikin males. Aduh, angin kencang sekali. Mengapa anginnya kencang semua? Aduh, sama aja di sini mas bro. Tuh. Oh angin, cobalah berhenti sebentar. Saya lagi mancing, baru dapat kecil-kecil. Aduh. Oh ini agak mending apa ya di sini ya? Lik, nyong nangkene lik. Oke mas bro, kita di sinilah ya. Anginnya kenceng. Kita taruh sini dulu yang satu. Mas bro, anginnya kenceng pada bahaya lah. Angel. Oke mas bro ya, untuk acara mancing kita hari ini kita sudahi dulu mas bro. Aduh, ngimpun lah anginnya nih mas bro. Untuk hasil kita lihat di darat mas bro ya. Tadi ada beberapa ekor juga nggak saya rekam mas bro, karena geser sana geser sini gitu nyari titik yang nggak kena angin. Ada strike-strike-nya juga nggak kerekam mas bro. Ya lumayan sih size-nya, kasar-kasar. Kirain tadi anginnya mau berhenti ya, udah agak sorean. Ini udah jam 2, anginnya tetep aja kenceng. Adah. Oke. Jagung disit ya nang kono. Tekan teni tenang bae. Iya. Kepriwe. Lek. Kepriwe. Anginnya kencang. Main kayak lang laut. Kumaha Kang? Menang banyak. Oh iya. Aya. Kita cek hasil ini Kang Alek. Nanti baru punya itu bismillah mancing. Cek dulu Kang Alek. Angkat. Era. Penting mah lauk. Tuh. Jadilah. Nanti kita cek punya beliau juga mas bro ya. Beliau masih mancing. Ini mas bro,
hasilnya ya, menggunakan minyak My Baby. Lumayan sebenarnya Mas Bro, cuman no nggak kerekam asli. Ada beberapa ekor yang kasar nih nggak kerekam loh. Aduh, lompat, kemana, kemana, Mas Bro, 2 jarian Mas Bro. Ya, 2 jari. Oke, akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye Kang Alek. Ini Mas Bro, hasil punya Bismillah mancing. Kasar-kasar juga. Kapur delik. Kasar-kasar juga Mas Bro. Ora apa-apa, yang penting setrek.